FM, e kamica qai kaci. Totoka na bula e vale ni tu na loloma. E dina ni levu na veika dredre rawati ga ena vosota. 1987, a tauyavu kina na vuvale qo, sa donu me sa kena yavu me vakaliuci na noda Kalou. Sa vataucoko na luve i keirau, yalewa e rua. Vaka me sa qai totoka ga mai, e kevei keitou na bula. Ni noda veisiga ko cei e kila, sa roro mai na veisiga ca, au cegu ena cakacaka, curu e vale ni bula. Veisele rui dredre au sotava eke. Yacova niu sa sega ni lako rawa, se meu bau gade. Au laki sikovi rau na veitinani, sa sucu ni na veivosaki e sega keitou veitagicaki ga. Dredre ni veisusu ni liga duataki, sa rawa niu vakila. 1997 meu lesu ena vula i Nuqalevu. Meu tolili voli e loma ni vale, qaravi iratou na luvequ. Au dau vosa vei na watiqu ni bera ni gole. Ni suka nona cakacaka, nanumi iratou mai na gone. Sa levu nona suka bera, ivakavuvuli e bera. Loloma sa yali, sa rawa ga me drotaki iratou na luvena. Masuti koya me bau lesu mai, sa sega ni rawa. Me keirau a sega na gone, ka me keirau dui qarava. Ratou veitagici na veitacini, voroki na veimositi. Na luve i keirau i sa ko noqu yaca, Timoci, Salome kei Mili. Moce watiqu, vinaka na veivakalolomataki. Raica ni sa tu na leqa, ko qai gole ga. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia sa donumaki tale tu mai na vuku ni noda iyau ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. E kamica qai kaci ena bogi edaidai ena vuku ni noda iyau oqo ni Botiboti. Qo e dua tu na gauna eda dau mai vakarorogo italanoa lasa kina. Ia, noda italanoa lasa ena bogi edaidai, lekaleka wale ga, ia, sa koya ga qi. Qo e dua na gone ka tuberi voli mai ena loma ni dua na koro. Ka sa vanamata tu na cauravou oqo ena vuku ni qaravi vuli erau vakayacora tu na nona itubutubu. Ni na dua na vunau vinaka. sa na tatadrataki tu me na yacova na cauravou oqo. Sa sagai sara tu ga na nona vuli ena veika kece e tovolea tu na nona turaga na tamana me biuta vata se me tuvana ena vuku ni nona cakacaka tiko me saga me nona teitei tiko na turaga ni mutu ga mai vua na koro, e teitei tiko me rawa ni dua na gauna me na vuli me sa na cakacaka vavinaka na nona cauravou. Sa toso tiko na nona vuli na cauravou oqo, ia na gauna ga me dau suka kina na suka kina vuli. E dua na ka e dau tataleitaka na gone oqo, oya me suka ga mai vua na vuli. Sa select-taki sara ga na wa ni nodratou ose vakavuvale, vodo, me sa qai dau ride wavoki tu ena yasa ni koro, ena nodratou koro. Sa toso tiko na gauna, veigauna kece ga ni laurai ga na cauravou oqo o Apenisa, ena vodo ose tiko ga na cauravou oqo. Ni suka se so na gauna, sa dau vakila o koya na wawale, ena ose ko i koronivuli, ni lesu tale mai, ena gauna ga e gauna ni recess, lunch, na gone oqo e curu vata toka ga se na toka vata ga vata kei na nona ose. Sa toso tiko na gauna, sa vovoleka sara tiko mai na veitarogi. Sa taro sara na qasenivuli. Io, ragone, sa da na vakatovolei mada ena veika eda vulica tu mai na loma ni yabaki oqo, sa voleka tiko oqo na annual test. Sa cava mada na veika o ni sa bau vulica tu me baleta na kena vakarautaki na nomuni vuli me baleta na veitarogi sa roro mai oqo. Oqo sara ga na gauna mo ni se vakatovolei rawa kina ena nomuni na veika vakavuli. Ia, na taro e sa na vakarau tarogi vei kemuni ragone, sa ra wadra kece tu na gone. Penisa mai muri, buibui ose toka mai muri, dabe toka sa vakarogoci qasenivuli tu. Na taro ragone, au sa na taroga yani vei keda. Qo sega ni tiko tale na veilesoni, tiko ga ena lesoni qo na maths. Na cava sara mada vei kemuni ragone sa vakarorogo tiko mai, koya ga sa kila na answer, laveliga sara. Na gauna sara ga sa taro mai kina na nodratou qasenivuli. Ragone, au sa na vakarau digitaka yani qo o cei me na sauma rawa mai liu na noda vakatataro. Era vakarorogo tu ira na gonevuli, ira na lewe ni kalasi qo, se o cei mada e sa na digitaki. Sa ia sara na qasenivuli. Au raica tiko ni gone qo sa taucoko sara tiko ga na vuli e cakava, kei na nona guta tiko mai me dau mai vuli na veisiga draki ca, se draki vinaka, na cauravou qo ena basika ga mai koronivuli. Penisa, tu cake mada. Tu cake o Penisa. Nona tu cake o Penisa, na nona desi o Penisa, toka sara toka ga vaqo vua na katuba me rai vaqo i wai. Ena vanua e toka mai kina se vesu tiko mai kina na nona ose. Nona tu cake sara toka o Penisa qo sa taro mai na qasenivuli. Au na tarogi iko ga e dua na taro rawarawa qo. Sa o vakarau? Cegu vacu yani o Penisa. Two times two. Sauma mai Penisa. Nona sa qai vakarau sauma sara ga o Penisa na isau ni taro ni two times two. Sa kaila cake mai na nona ose mai bati ni gaunisala. Nona kaila cake ga mai na nona ose qo. Sa ia sara ga yani o Penisa vei masta. Masta, two times two equals ose. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia da vakavinavinaka vei Penisa ni sasaga ni vuli eratou vakanamata tu kina na nona vuvale. Ia na gauna oqo sa bilibara toka oqo ena noda koro turaga. Ia vakabula tale tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tiko ga mai na ivolamata ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Qori qai nomu ni bula vinaka. Vakakina vei Losana Valokoro ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani qori na Bou Pine Station ena bogi vinaka nikua. Elesi Tinai Tukana ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na veiqaravi, sa loloma tale tu ga yani ena yadra bogi. Isa, ena nomudou sema tale tu ga mai qori Losana Valokoro. Isa na Bou Pine Station, ia qori qai nomu, me qai nanumi ga yani kina qori na Loto Verata, Lalakobau family. Dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani mataqali. Samuela Ratumeiyale, cola vinaka mai kina ni mai yani kina qori, vaciri loloma qai totoka vakaoti na lemu veiqaravi. Isa. Vinaka vakalevu Sem. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Vere Rakavo, sa vinaka vakalevu na sema tiko mai mataqali. Tomasi Rokoua, drau bula vinaka, drau bula vinaka kemuni. Inoke Rokoviti, ni bula vinaka tau. Ni mai tiko yani kina qori na makubumuni. E sa mabula o noqu yaca, Sowani kei Sekope Takape, mai Nadera, o Josh, Grace kei Sti, e Naivucini, vei nomuni rua siga ni colo, Torika e Lakena, vei Waisiki, mai kei na nomu tiko yani ena bogi nikua. Sana Dakuliga, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Adi Banuve, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou mai Christchurch, mai Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Petero Vatu, dou bula vinaka, vinaka yani vei kemudou na sega na tiko ga qori, Tabuka, o Qelo, vakakina ki vei Mani Ioane, vei na nomu tiko ga yani Petero Vatu, e Jerusalemi mai na Hidden Paradise mai Savusavu. Ena bogi nikua. Jeke Penisoni, malo, malo vakalevu na sema tiko mai Tovata ena bogi vinaka nikua, Tamalesi, Roko Lewa Sau. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei iratou na turaga kei na marama era vakasesegona tiko ga qori ena vale mai Ninotu, e Vunisea, Tokaimalo mai Ra, ena nodra kumuni soli tiko ga ni estimate. Cokovou Fredi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Benito kei Alfereti Cokovou. Vakarorogo sara tiko mai qori mai Okaladi ena bogi vinaka nikua. Asenaca Dikoila, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Sia Tinai, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei Lorraine Mekamba kei Andrew Velesia. Dou sa nanumi tiko ena bogi vinaka nikua. Tevita Daugunu. Ei, kakua ni o vasavere tiko i tavalequ. Ia na ose, ose mai Vanua Levu ya, ose mai Vanua Levu. Elesi Tinai Tukana, ni bula vinaka, sa ratou loloma tale tu ga yani na nasi yadra bogi tiko. Sobo, Elesi. Kila o iko, e. Sereana, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira na gone yalewa e Veitalacagi, isa, sa loloma bibi tu yani. Girls Hotel qori na vavarau na Saraqito. Ena siga ni mataka, loloma tu yani OG, vakanuinui vinaka. Keda kece kei ira ni siga ni mataka. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na turaga na marama na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda program oqo ni na Botiboti ena bogi nidai. Nuitaki ni na maroroi tiko na bula ena vuku ni macawa se na mua ni macawa eda sa vavaca oqo. Da veilomani vakalevu. Paula Raivaluwale, bula vinaka, bula vinaka. Da veilomani vakalevu. Kau tani tu ga na ca ena keda maliwa, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi nidai. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani. Di Tubamasi, bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Ratou ga na matavuvale na Tubamasi e Serua. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi vinaka nikua. Seini Vola na Vanua, me nanumi yani kina ratou na vuvale qori mai Yalalevu mai Ba, na Keteca family. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka oqo. Cava tale tu ga kina noda program oqo, qai vakaleca mai na veinanumi ena vuku ni noda veinanumi ena gauna ni Vasavaba mai na 10 me yacova na 12. Cava tu ga kina noda program oqo. Ni vakacegu vinaka, ni moce mada, e. Asenaca Dikoila, tau, sega, ose mai Vanua Levu. A ose tu kina, o tu mai kina. Ia sa loloma levu.